Tahukah kamu golden pheasant adalah burung yang dikenal karena bulu jantannya yang sangat mencolok, dengan kombinasi warna merah terang, kuning keemasan, biru, dan oranye. Burung ini berasal dari hutan pegunungan di Tiongkok, namun kini juga banyak ditemukan di berbagai negara sebagai hewan peliharaan atau burung taman. Jangan lupa tekan tombol subscribe biar kamu nggak ketinggalan video berikutnya. Golden pheasant memiliki jambul emas cerah yang menjuntai ke belakang kepala, memberi tampilan yang sangat mencolok saat musim kawin. Meski jantan sangat berwarna, betinanya memiliki warna coklat kusam untuk menyamar saat mengerami telur. Burung ini lebih sering berjalan di tanah daripada terbang, dan lebih aktif di pagi serta sore hari.